Horas madihamu amanami dohot inanami na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajupay tamu seri program sulu-sulu dohatam. Ima na penatupan nila baga penginjilan jilefai manang sedang bertanauli tu Indonesia. Apa ni tahun talmanalu giot pataria sonatani debata tuhamu. Alani jumolo mahita martangyang. Mauliat madiho ali debata nami debata jahuba. Siala di hati haon, di luas hodo pihami amang ubegi hatami. Huboto jada tunggu mas huha percaya hami. Yang gua hatami, hati kosan, hati goran jala gua huha somdoi. Sudah mana percaya dohot nama jalu hatami, taruli doi sian pasu-pasum. Atong hatahon mamang hatami. Asa tunghu bagi hami. Hupeop jala hulahu kami. Di saluhut panggulmit ning ulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Damandainang iya hatani di batang nabuhi begiotta dohot peopotta di hati haon imanan yanet sian sare Korintus 15 ayat 10 sia songonot didok. Anggo hola ditanon hita makirim di Kristusi jol mana dumangol do hita sian saluhutna. Tuntakas mahapeta boto jalabuy taremang rimangi. Jol mana dumangol situtuhu sian saluhutna jolma. Molohola di bertibiod do marpakiriman tu Kristus Yesusi. Atong asa unang jol mana dumangol hita bohado asa mahape makirim hita dadahola di bertibio tu Kristusi. Alai tong do hita makirim marhite hapersyota tu ibana. Ima na persidohot hita dihangoluan na sa liling ni liling na. Di hatiha Jesus di bertibio do pena tumasegurang doha kahalang si songoni. Nagabero tu Jesus si alai damar si tutu begi hatana dohot magkanguluhon hatani Jesus si. Balik siya tahe ro madapat tu Jesus si. Alai asa madapat si panganon dohot sinumon. Lebih siya ni alai di betonay sida do Jesus si boy pamalupon nomor sahit. Mula dong nomor sahit na dibuan tu Jesus si. Asa di pamalum. Alai otak ni ido pakirimon na sida. Holan haperluan na dong di pertibion. Tu saat pakiriman na ima tu jajan ni Jesus hangoluan saliling nililing na imangulu na baro. Jol masisongoni guaro doi jol mana hutuk-hutuk kapersiaon na manang na ihut-ihut si borok. Ihut-ihut si borok lapatan na dang marsitutu gabe si huto Jesus. Yang gojol mana marsitutu si huto Jesus diapersyai diulahon jala di paranguluhod do hatani Jesus si. Damang dainang sa tikos na hita gabe jol mana persyaya ikot taboto do. Nang di pada Jesus do hanguluan seliling nililing na tuhita. Alani laos dilehod do tuhita pakirimon diari sugot ima na persidohot hita tusuruko. Asa taboto mahape ay malua pe hita ima malota para hatopot
marhite pamangatta. Iya Yesus Kristus Tuhan do ibana. Jala huta persiai di rohatta. Naung dipahehe debata ibana sian akana mate. Aerohai do persia asa Tuhan tigoran. Pamangani no makatidakon asa Tuhan luaon. Atau namanday nang tasurahon ma tasukum matu dirita buhatu tu. Nung aparsidohot hita persia siya nasarohatta. Nagabe makirim si tutu hita. Di hanguluan na surasuda. Ima hangulu sa lileng na siya Jesusi. Manang. Hola makirim di pertibiyod do pe hita. Tu Jesus Kristusi. Tung masemurado alusatta damang dainang. Jalaboy tasukun tu dirita. Tuaka ripetta manang tuaka halak na asing pe. Molotadok sugari modiko di bagasan sedarion. Persia doho nang persidohot ho majalo hanguluan seliling-liling na. Molo dia lusido persia dua uninna jalatoho persia. Ima Namar si tutu si hutu Jesus. Alam mo duduk alus na hindi ada hubotoy. Manang urusan itu hadoy. Manang asa yang giat man yan si parsidoho tau. Alai sa guru di Tuhan imay. Moloi du alus na taboto ma toktong do bejol masisongone. Ima na ihutihut si borok. Atong asa manyan hita marsigor-gor, marsihohot, marhaporsiyaw nati kos tu Jesusi. Mulu sa lilingon, adong do pela naragu-ragu, sonari matikina. Tahaporsiyay, tajala man Jesusi gabetuhan, jala si palua di hita. Asa marhitei, si parsidohot hita dihanguluan sa liling-nililing na. Martang yang mahita. Mauliate madiho aliamang perdenggab basa. Siala naung tikos jalatakas hubagi hami hatami. Molo hape nang persia hami jalahu jalo hami Jesusi gabetuhan jala si palua di hami. Si parsidohot do hami dihanguluan sa liling-nililing na. Molo persia hami naung Kristusi di pahehe de bata ama. Siya tonga-tonga kana mate. Jalahu tidak ku kami marhite-hite papangan nami. Alanido taruli hami dihanguluan sa liling-nililing na. Mauliate madihuali amang siala asi dohot holong na rohami tuhami. Di bagasan Kristus Jesus martangiang jala madok mauliate hami tuho. Amen. Mauliate madihamu namang dainang siala nung sikop di bagi hamuna hata ni debata di hati haon. Sape tunapajipay tamuse di minggu nanang ro. Tuhan Yesus ma mamasu-masu hita sa luhut na.